Setu ur paj biniou deit ag en Aragon. Deit ag en Aragon, kosti Huesca. Huesca zo ur geretz ag en Aragon, en Aragon. E-men ma oe sonerion hag e-men ivez war sonerion. Gost perak emañ gwisket ur post biniou-se get ur wrac'h broc'h ur verievank. Un istoer un tamm glac'harus eo. Ya, setu Yann de la Retor ur paer eus o belaretenn. Un di, un den a noblañs a gosti Saragos en devoe goulennet doa sonir brudet hag ur vro-se, dunet da soneñ er fest he verc'h. Bon, mais ya, afer a oe great etreze, ha setu d'un dilaket ur sonir hag e oe arrivet e ti ur merievank ha komañs a ra ur sonir deus an hent. Ha tout an dud Ar Hilaire, setu-eñ partiet deuat un iliz. Ne oa ket war ar riv 'ba un iliz. Unan bennak eus ar riv gantañ hag e lâr ge darev. Hini lagad ha eñ e lâr oh peurkaer-den arestet eus an hini tamet eñ da lâret ur paer eus oarit deoc'h. Ma petra eus oarit din? Ma kollet eo merc'h yaouankañ. Ho merc'h yaouankañ eus ho peud peutchet get un aer viper ha marv eo. Oh là là, oh là là, e lâre ar sonier, nag un druilh! Met ne c'hellan ket mui monet d'an ti, ker bezo ur gomz etre un den a noblañs ha me, ha ret eo din chomel get ur fest ret betek ar war-viltin. Ar-lerc'h me yey d'ur gêr, met pas e-raok. Bon ben setu eñ 'meus lâret deoc'h, ul lâre un all. Ha dra un di en deus labouret, ur sonier en deus labouret, sonet en deus. A vez lakaet un dud da zañsal, a vez lakaet un dud da monet a davarn da davarn. Ha pe arriv un ti àr-lerc'h, yañ eus arriv e teuy, hini deuy, ha yañ deus ouelet tost diverr marv. He deus kemeret broc'h ivez ha eñ deus gwisket e paj-mignoù en ur lâret bremañ ma mère a chomo ganin atav. Ha setu ar paj-mignoù gwisket get broc'h ur verc'h yaouank. Hag àr-lerc'h eñ devoe kemeret Goulenn un erviper ha da lakaat ar tammig koedeù ur paj-bignol. En ur lâret ti viper. Teus 'm lêret ur vui, ma bremañ ti ounioù ur bui. Setu goust prek, ima ur pas bignesa, Gwisket get ur voc'h. Un tamm gouenn diberc'henn gavet amañ.